Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no ces nws los nag loj kawg nkaus li na. Nag loj heev. Tam sim no tsis paub hais tias yog vim dab tsi lawm na. Lub ntuj los nag loj kawg nkaus cuag li los nag xya hli ntuj lawm na. Nws los nag li no los nws txij cheem tej ces muaj toj pob tej thiab. Tam sim no sawv ntxov ces thiaj los nag loj loj kawg nkaus li no na. Ces peb tsis tau dej ua mov noj, tsis tau dej los siv lawm ces peb muab cov thoob thiab phiab coj los cug pawg lug li no na. Es peb thiaj li tau dej coj los ua mov noj, coj los ntxhua khaub ncaws tej na. Nag loj tiag tiag li na. Nag loj luaj koj pheej ua tsi. Nag loj heev. Ntawm peb no ces peb tib yig nyob ua ntawm no xwb na, ces peb tej qab tsib taug tej qab vag tsib taug los nws kuj tu tu tag lawm thiab ces peb tsis tau luag nyob li na. Ces seb txhub av tag ntau ntau rau ib sab no thiab ces cov av rau sab tom ntej tod ces twb ya tag ib txhia dua nrad lawm, muaj cov kwj loj loj dua nrad lawm na. Ces los nag loj loj kawg li no na. Txaus ntshai heev li os ib tsoom phooj ywg. Nag loj kawg nkaus li no na. Nyob hauv tsev thaij xwb na. Nyob hauv tsev thaij xwb na. Peb tej tais diav ntim los peb tso li no na, peb cug dej li no peb thiaj tau dej siv na. Loj kawg nkaus na. Pem txoj kev xwb nws xam maj loj tau npaum li no na. Dej raws txoj kev los xwb mas dej loj kawg nkaus li no na. Dej loj heev na tsoom phooj ywg. Tam sim no nag tab tom loj heev na, ces tsis tau luag li os. Tej no los tej no nag loj loj saum npo li no na. Ces nws tej no los dej yam tsaws npoos los loj loj li no na. Dej loj kawg kiag li na. Txaus ntshai kawg na, tam sim no na. Tam sim no dej loj kawg nkaus li no lawm na. Hauv tsev los dej mus tag, hauv tsev puv tag li na. Ces tam sim no dej los loj loj li no. Dej tsaws npoos los taug kev li no na. Ib tag kis li no los dej los nag tsis tu li na. Nag hmo ces los ob kob yau yau xwb. Tag kis no sawv ntxov tsees ces nws los loj loj kawg nkaus li no na. Los loj loj li no ces dej tsaws npoos txoj kev los li no na. Ces peb lub tsev nyob hlo rau hauv qab ke thiab na, tsis tau luag li na, txaus ntshai kawg nkaus na. Dej loj tag npaum no na, txaus ntshai tiag tiag li ib tsoom phooj ywg na. Txom nyem kawg kawg kiag li na, dej los tsis muaj dej haus, yuav tau cug dej li no thiaj tau dej haus na. Peb tus dej peb niaj hnub haus ces nag hmo nws tu lawm na, ces tag kis no peb tsis tau dej haus, tsis tau dej los ua zaub mov noj lawm na. Ces peb lam cug dej nag li no xwb. Dej loj kawg nkaus. Txawm los nag neb tsis qw qw no las pab. Ntawm no ces peb lub tsev no dej los hauv tsev li no lawm na. Tab sis yog muaj tus thaiv pem no, thaiv pem no li no ces dej los tsis lawm, dej nag los txog ntawm no ces thiaj los hauv tsev no xwb na. Los hauv tsev li no lawm. Yog tsis thaiv tus no ces ntshe dej hauv tsev mas ua pas ntses tag lawm na. Dej loj heev, dej tawm npoos li no. Txaus ntshai kawg na lawv na. Tam sim no nws tshav ntuj mas nws kub heev kawg li, tab sis thaum los nag tuaj mas los loj kawg nkaus li no na. Dej loj kawg li os tsoom phooj ywg, dej tawm npoos li os.